Why would she come here without telling us? Kuki yaje hano atigeze atubwira? Look at how she is dressed. Reba imyenda yambaye. Chidi, my son, I have been calling you, but you're not picking my calls. Chidi mwana wanjye nahoze nguhamagara ariko si wigeze ufata telefone yawe. Get out of here! Sohoka hano wa gikecuru. What did you do? Ibi ni ibiki ukoze? Why? I'm done with you! Kubera iki? Ndakurambiye wa gikecuru. Ari kubwira nyirabukwe. Chidi, I carried you for 9 months. Chidi, maze amezi 9 yose nguhamagara. I suffered so you could stand here today. Naribabaje ngo bikunde umugabo uriwe kano kanya. My son, please. Mwana wanjye ndakwinginze. Reba uko byatangiye kugira ngo bigende kuri yubu. Chidi, move your books away from the water. Chidi, vani kayi yawe aho ngaho idatoha. I will manage. I need to study. Nta kibazo mama, ndayicunga neza nge ndashaka kwiga. This rain is too much. Ariko ino mvura ni nyinshi mwana I will wa. build you a strong house. Umunsi umwe nzakubakira inzu nini ikomeye mama. Rain will never touch you again. Aho imvura itazongera kukugeraho. Uno mwana uri kumubwira ni wa wundi wakuze akavamo umuntu ukomeye. Focus on your education. That is enough for me. Wewe wite ku masomo yawe, ibyo birahagije mwana wa. Mama, did you eat? Mama, wariye? Yes, I ate at the market. Yego naririye ku isoko. Barakwereka haciye mwagaye kano gafilime nakumwaka. Mama, I am not really hungry. Mama, ngewe ntabwo nshonje. You said that yesterday. Ariko nejo nuko wari uri kumbwira. Maybe I'm getting Bakise urukundo rw'umubyeyi n'igitambo. Food to grow strong. Ukeneye ibiryo kugira ngo ukure neza ufite imbaraga. You eat the food, Mama. Njye ahubwo wowe mama. I already ate. Ngewe nariye. God, please don't succeed. Mana ndakwinginze agira icyo urema. Even if I suffer. Kabone nubwo nge nababara. Cry again, Mom. I promise to make you proud. Ma, wikongera kurira, sinagusezeranyije ko nzagutera ishema. God, please. Mana ndakwinginze. Don't cry again, Mom. I promise to make you proud. Ma, wikongera kurira, sinagusezeranyije ko nzagukura muri ubu buzima. Bwarakeye, urebe ukuntu uno mwana yahindutse nyina kubera umugore. Study hard and behave well in school. Wige ushyizeho umwete, unitware neza ku ishuri. Yes, Mama. Ibyo ndabikora mama. I will, Mama. Ibyo ndi bubyubahirize rwose. Guide you, my son. Imana izakurinda mwana wanjye. Mama, I'll make you proud. Urakoze mama, we nzagutera ishema. Goodbye, Mama. See you later. Bye mama, tuze kubonana. Goodbye, my son. Be safe. Bye mwana wawe, wirinde. Kwereka hashize ibyumweru batavuze izina. Are you sure you want to sell this land? Urakomeje urashaka kugurisha hano utuye? It is your late husband's property. Ino nzu niwo mutungo ufite gusa. Future is more important than land. Ahazaza h'umwana wanjye ni ingenzi kurusha buno butakuvuga. How will we survive? Mama, tuzabaho gute nugurisha hano hantu? It will take you further than this farm ever could. Mwana wa, uburezi buzakugeza ahantu harenze aho